Lawo, di biray bîyê. Di biray bîyê, hurmîna pêser o bîyê. Birawo jû zîndan de kewta ra, ci rê çêneke bîya. Namê daye Husnîye na pa. Birawo bîn zî zîndan de kewta ra, ci rê laj bîyo. Namê dê Bedran no pa. Namê dê Bedran no pa, bêşika çêneke layik rê kert kerda. Ma Husnîya danîme Bedran. Bedran bîyo hawt serre, Bedran bîyo palawan. Bedran bîyo kamî ro kuyo uca ra, o bîn kuyo uca ra, hermê dê şikito, sarê dê şikito, şar kuyo. Maya dê merda, pîyê dê merda, lê apê xo de sey mendo. Zaf şar ro heqaret kerd. Şar şîyo lê apê vato nê temeke, nê kokê ma ardo. Ma vano ez se bikîrî? Ez se bikîrî, ez nê se bikîrî? Nê şoro cayê nêro, ez nê ra raxelesî. Se bikîrî, se nêkîrî? Ez deva ci dîne, deva bicêro şoro berrîye, wa nêro, belkî şar piro do bikişo, ez nê ra raxelesî. Deva dano ci. Deva dano ci, Bedran deva cêno şono berrîye. Çêneke bena azebe, Bedran çin o. Bedran hawt serrî şîyo, ne îz o, ne doz o, ne xeber a. Delîlê mekî şîyo, Husnîya wazeno. Husnîya wazeno, qelindê Husnîya 36 zerdî kêsikî dê ci. 36 kêsikî zerdî dê ci. Husnîya waşta. Husnîya maya xo ra vato, dayê, delîlê mekî qebul nêkeno, şêx û mela qebul nêkeno. Ti rabe zû bike bilezîne, to enaqdarê devê sandiqa çekmecê xîne, tu mi ra dibî çaxê laza werîne, tu mi ra bîne çekî qartê subayane, tu mi ra bîne papaxekî subayane, ez berê xwe bidim berîya Şengal ber xeterê devane. Dayîkê radibe zû dike dilezîne, lê ra dibî çaxê laza tîne, qatek çekî subaya tîne, papaxa subaya dîne serê xwe, Bedran suwar dibe, berê xwe dide berîya Şengalê. Dayê wexta ke ez nehatime va carîya xwe şûna me de bide delîlê mekê. Carîyê, carîyê. Carîyê şûna me de bide delîlê mekê. Husnîya qatê kincanê subaya dana xo ra, serê xo kena binê papaxe, raye ra şona, şeş aşm û şeş rojî benê temamî, şona reswerê cite keno. Raye nêzana, uca pers kena, lo cotkaro cotle xetê, qayîş û xelek le bejna tetê, tu bide cewabê mi hermetê, rîya berîya Şengal ez nizanim kîjan e. Reswer dibê lê keçê, dilê mi lê yan e, yan e, sewda serê mi giran e. Çekê te çekê mêran e, dengê te dengê qîzan e, ez nizanim tu qîza şêx û melan e. Lo cotkaro cotle xetê, qayîş û xelek le bejnê tetê, tu bide cewabê mi hermetê. Ez terim berîya Şengal ber xeterê devan e. Dibê ava na raye taqîb bike, şo, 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 tu şona resena xeterê deva. Şeş aşm beno temam, Husnîya şona resena xeterê deva. Bedran kemerê ser ronişto. Porê Bedranî cor de amo kewto binê ninga. Sal seqat gino werê. Serê xo nêtawreno bido jû jû teraş bikero. Vanê danê mi ro, serê mi şikenê, mi kişenê. Hawt mordemî uca kîştê. Qetil qutil zaf kerd. Husnîya uca nîşena ro. Dilo Bedrano, dilê mi lê yan e, yan e, dilê mi lê yan e, yan e, sewda serê mi giran e, dûman rabûye gewra mi xwe da tabaxê çaran e. Lo Debrano, delo lo lo Bedrano, şerîfê Mekê wadê mala bavê mi min dixwaze. Qelinê mi zeriyê 36 kire zêrê madenî dane. We tu carî şêx û mela qebul nakim. Mi sund xwarê sunda qesemê, şevê nîvê di şevê. Nava deq û sing û berê codê zermemikê xwe xêza kengerê. Zengerê dê û bava kesî şa nakim. Meydan de bêlo subayo, dilê mi lê yane yane, sewda serê mi girane, duman gewra mi ra bi xwe da, in tabaxê çarane, îsalî heft salê min ez ber xeter û xuterê devane, mi dawa mi wenda kirî daw dozê di mêrane, aqil û fam û sewda serê mi nemane, mi bîr kiriye we nizanim, min û te kînga soz û qewl û qîrarê hevûdu dane. Xoy. Weza dibêlo Bedrano, dilê mi lê yane yane, sewda serê mi girane, duman gewra mi ra bi xwe da tabaxê çarane, delîlê me kê hatî mala bavê mi, mi dixwaze, qelindê mi zeriyê 36 kîye zerê ma dinî dane, we tu carî şêxan û mela qebûl nakim. Mi sund xwariye sunda qesemê nava deq û sing û berê cotê zermemikê xwe. Şevê nîvê di şevê, xêza kengê zerê nêw bava keşişa nake. Bedran hênî zano, zûrî kena, cerga êna dana devanê mi ro, devanê mi bena. Vanê, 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 bi kilama êne têlewe. Vana, lo Bedrano, wez Huzyanim, ez qîza Îmranim, ez dergîşa lawê we xwe, lawê wapê xwe Bedranim, min û te berê da soz û qewl û qîrarê hevûdu dane. Îndî uca na mîş beno. Uca na mîş beno, înî resenê pê viranê fînê jûyînî ra, zemanê uca manenê, vano, durum nîyanên o, Şerîfê Mekkî hatîyo, hamo mi wazeno, ez Şerîfê Mekkî qebul nêkeno, ez seba to amo. Bê ma şimi welat. Vano ma şimi welat, vano ma şimi welat. Haydî, haydî ma şimi welat. Ênê welat, a roje kî veyve êno ser. Ê hênî zanê ki Husnîya çê der a. Maya ci ra nêvato Husnîya şêr a. Hênî zanê Husnîya çê der a. Carîyê ci xemelna, carîyê huyna Husnîya rê bidê ci berê. Veyva amo, apê dê şodir urzeno ra, zuzaqê şeherî bîyo pirrê deva, Bedran nîşto ro, nalcixê to xo do çarê xo duşmîş be. Qaytê Bedran keno, Bedran ha uja kuno zerre, çêver pey ra kilit keno, çê veyvî yo, kam êno çêver ya nêkeno. Cênîya xo ra vano, herê, herê, Bedran naw amo, verê çêver de nîşto ro, nalcixê xo do çarê xo, zuzaqê şeherî bîyo pirrê deva, ma waştîya dê da. Ma kişeno kokê ma. Lolo Bedran nîyo, hela Bedranê bîno, hawt serrî yo Bedran şîyo. Çi Bedranetî yo, çi hal o, çi hewal o. Bedran çin o. Bedran çin o. Bedran uca beno eşkera. Bedran beno eşkera, Delîlê Mekkî ra vano, durum nîyanên o, na waştîya min a, bê şikerta min a, ez min hawt serrî yo ez şîyo, ez şîyo, ti gere naye ra vazgeçmiş bê. Ti naye ra vazgeçmiş nêbê, qetlî zaf benê. Delîlê Mekkî zaf bîlêm adamî bi. Delîlê Mekkî vano, madema ke şima hondayê jûyîna hes kerdo, na îta ra ama ti, berûya Şengale ra ti arda, qalindo ke mi do, mesarîfo ke mi do, tamamîlê kîsê mi ra bo. Tamam, sağ ol, var ol, mêrik xatir wazeno şono. Xatir wazeno şono, zemanê maneno, weseneno apê xo, apê xo ra vano, va apê mi ra vajî wa veyvê ma bikero. Apê ci ra vano, şorê ci ra vajî, ez veyvê dê nêkeno. Va şoro mi rê kêla mî rê ereba biyaro, ez çêneke dano ci, kêla mî rê ereba nîyaro, çêna ke ez ci dê lê mi de çîn a. Bedran ra vano. Bedran şono Husnîya ra vano. Pîyê to nîya vano. Husnîya vana pîyê mi vinet, vinet, nêvinet, dalcixê piro de. Êndî bes o. Berê nêno ante, nê wele vano. Ez mirado bi qetil nêkeno. Husnîya şono. Urzeno ra, beno aspar, haydê baba. Şono çê mîrê Ereba, kehêle. Seba kehêla. Şono çê mîrê, şeherê mîrê Ereba, pers keno, pers keno, pers keno, kehêle vêneno. Şewa, kehêle tawl kerda cayê de, yatax ser o no ro, di gencî tede rakewtê, lawo, ez îna bikişî, qetil kuno vilê mi. Mi qetil bikerdê, mi apê xo kiştê. Nê ki zê mi, Gencê, ber mirazê, ez îna se bikişî? Beno zîngile ro, zîngile kaş keno, zîngile nêvisena. En iyisi awa, ez îna hurmîne tere sere bibirnî. Îna hurmîne tere sere birneno, nîşeno kehêle ro, xuya kehêle nêzano, a şew êna, roja bîne êna, kehêle uklemîş bena, beydanî kuna kemere ra, cêrena ya haydê babam. Çê wayîrê xo. Meydana şar beno, serê xo şikyo, gonî verdê bîya mast, şono serê awe, ser o çimanê xo şuno, aqil êno sere, wê wilahî kehêle şê çê wayîrî. Şê çê wayîrî kuno re kehêle dime, şono xas baxçe. Şono xas baxçe, xo xas baxçe de dano we. Xas baxçe de hewze esta. Hewze esta. Lajê qulê sîyayî waya xo keno teme, vano çêna mîrê Ereba bere hewze ser, ez bêrî çêna mîrê Ereba bireyno. A jî vana bê di birayê to amê kiştene, bê ma şîme tayê bîna xo bijême, tayê awa xo ro keme, hebê sebrê ma êno. Ti zeyya xo xapnena bena birayê xo de kena raşt. Şonê serê hewze, çêneke vana aha, tu dî, ti virran va awa kuyê, mi şane ard, nîyardo, ez şorî şane biyarî serê to buşî. Pê xapnena. Birayê day jî amo xo uca dardo we. Xo uca dardo we, ol wurzeno ra kicanê çêneke ser nîşeno. Çêneke ser nîşeno, vano ez amo, to remneno, bê min bijê, ma bitekimî şîme. A jî vana ez to nêcêno. Çêneke remilcî bîya. Çêneke uca remil erzena. Remil erzena ki beyden nawo koka dare de xo do we baxçe de. Xo do we, uca kilame vana. Çerê çerçano serçekê mi rabe, meymûnê dest koçekano serçekê mi hermeta Xwedê rabe, pîsê herabê nisbetê nemêra serçekê mi rabe, serçekê mi radibe rabe, serçekê mi dara nabe, îndadika mi da were. Hezretî Elî bavê Fadîmayê pêwîra hat nat were, Hezretî Elî suwarê dundilê teva Hesen û Husênê deşta Kerbelayê pêwîra hat nat were, beydane sekvanê devano, ricalî xeydî sekvanê devano, mixeneto tu çima ra nabî, li bin koka darê û te dihûne pêlvan çaxa cota bira şerjê kirî li van derano. Lawo, na gere vajo Bedran o, kelê çavê Husnîya o. Belkî ez Bedran nîyo, no Bedranê de bîn o. Dibêna vana. Kerê çerçano serçekê mi rabe, memûnê dest koşekano serçekê mi rabe, miskînê nemêra serçekê mi hurmeta Xwedê da radibe rabe, ranabe îndadika mi da were. Resûlê Ekrem bavê Fadîmayê pêwira hat nat were, Hezretî Elî suwarê dundilê teva Hesen û Husênê deşta Kerbelayê, roka ke çi Kufayê ser xezayê pêwira hat nat. Bira were Bedranê, were Bedranê ricalî xeyrê sekvanê deva o, kelê çavê Husna o, mixeneto tu çima ra nabî bin koka darê o, te do nê pêvan çaxa te serjê kirî cota birano. Xay. He, Bedran esto. Bedran wurzeno ra lawo vano kincanê na feqîrê ser ra rawurze. Ti seba feqîrîya mi kena, kincanê naye ser ra rawurze. Etme eyleme, na feqîr a, şo çê xo. Ez feqîr o, seba xatirî feqîrîya xo mi ef ke, bê naye ca verde, nano fekê maya to, ti feqîr a. Ti feqîr a, şimşêrî erzeno ci serê dê ci ra keno. Serê dê ci ra keno, çêneke şona çê pîyê xo, çêneke pîyê xo ra vana hal û hekatê min o Bedran nîyanê. Wezîrê nê perê di lajê to sere birnê, ewro jî ez lajê qulê sîyayî dest xelesno ra, namûsê to lekelemîş nêbîyo, Bedran hawo koka darê de, dare de, emir bike wa Bedran bêro îta. Hay hay. Şo Bedran bîya îta. Şo Bedranî cêno beno, Bedranî zaf qesî kenî, zaf qesî kenî, zaf qesî kenî. Bedran vano ti ama çi derdê xo mi ra vaje. Vano hal û hekatê min yawo. Apê mi mi ra kehêla to waşta. Ez seba kehêla amo îta. Vano kehêla mi qelendê hawt çênan û gonîya hawt mordema mi vera girota. Ez hetanî waştîya to nêvênî, ez kêla xo nêdano to. Peki, aspar be ma şîm. Benê aspar teknenê ênê. Çê Husnîya beno hetê zerrî, qatê kincanê qeweca dano Husnîya ra, papaxê de subaye şaneno sere, keno xort, por û morê xo qe bine de nîyaseno, vano xizmeta mîrê Ereba henî bike ke dinya de kesî nêkerda. Xizmeta mîrê Ereba zaf kena, çend roj uca maneno, vano bira, vano ha mîrê Ereba. Bezîranî ra vano. Bira vano no xizmetî to zaf rind o. Zaf xizmete keno. Ti bi halê ma zana. To di lajê mi sere birnê. Na xizmetçîyê xo bide ma, wa esmer bêro xizmeta ma bikero. Heya, vano ez dano to Husnîya jî uca ra. Vano koro tu terî? Vano axa tu emir bike ez terim. Elê va. Ter. Her keno aspar cêno şono vano ti heta hududê ma de bîya tey qesî meke. Çi to ra pers kerd tey qesî meke. Kunê ra çi tey qesî keno pers nêkeno. Law vano kero lal do mi. Cerge ruşneno virnî. Law vano şorê virnîya Huznîya. Huznîya ke dest kerd xo, nesla ma ra bo. Huznîya hewt tena ruşneno virnî. Huznîya dest û ninganê şima girêdana, mi rê ana. Eke nesla ma ra nêbo, dest xo nêkeno, piro de Huznîya bikişê, qetlê Huznîya şima ro helal. Hewt tenê şonê virnîye, mîrê Ereba vano heywax û heywax, xora ez şîyo, waştîya xo mi nêmusnê, çêyê de bêbext bî, no kero lal da mi, cerge ruşna virnîya mi, îta mi kişenê ke hêlê wana cênê şonê. Hêlê ke cênê şonê. Vano ez remeno, bê ma biremî, Husnîya vana çê ma nêremeno, rem çê ma rê nêvato. Nîşeno ke hêlê ro dîyaro vindeno, qayt keno, Husnîya resena kamî, dest û ninga girê dana, uca nana ro, mîrê Ereba cor de yeno war. Vano sed hêfê mala we ke parêkî derewîne. Yanê parêkî derewîne, waştîya xo nêmusna mi. Waştîya xo nêmusna mi. Huznîya papaxa xo bilind ke, reşkulîya ser bejna zirav da berdide. Dibê mîrê Ereban û çavê xo çar veke. Va derbê şêrê mi, tayna derbê şêrê nêr nedîne. Oho! Hay hay ki Husnîya nawa. Hey! Ya cêrê ma şî. Ya cêrê ma şî. Ma gêreno ya şono. Gêreno ya şono ke hêle dano apê xo. Uza veyvê xo keno. Heq miradê şima bikero.